Good evening, whakalawhalahi atu. Hanei hado tōna tau wala tāla tutupu whakamua ke lata ia mui tau ua whi moi hangafulu matolu. Ko e whiwhilianga ke liu hawhangi e whaitunga ha hikatamake pe aho hangafulu matolu ia Ianuari ne e whai matakau ne ta toko atu ke whiwhilianga ia. Mo e whai le kua ko mua mai ha ko e tau whitulu ia. Pe he taki he whahe ngahua leo leo ko Brent Ioane. Whai le kua e manga ko hikatamake kua o atu alau tolu ki ai he ue whahe tapu ka mole. Koe tau hata ki anga ke lali ke tau whia mawhala ke aua ne ke hawhangi e whale tapu he manga ato whai whakatutalanga. Koe whiwhilianga he whahe tapu ka mole ke whano e whakatu whano mo e tau mtakau ke kehe mai he whakatu whano e kalesia niue pia foki mo e whahe leo leo whahe iki a whakawhili pia mo e tau tangata manga ko hikatamake. Ko whakahoko e whanoanga nei mo e whiwhili ai ke liu hawhangi e whale tapu ha hikatamake. Ko e whiwhilianga he aho whē ke hawhangi e whale tapu ha hikatamake kua liu tuku atu ke komisi whakatonu he Eklesia Keresiano ha Niue. Kua whakatau tuai he taha kautaha melika kautaha wakatanga ko Reef. Ko e whahi tapu kua mole ne whakailoa he whakatu whanu Niue kua whakamōli tuai e whakafuanga he kautaha Reef ki he matakau Matson mai he motu ko Amerika. Ko mtahiku fōki he tau kua mole ne whakailoa he whakatu whanu Niue e tūhangahanga ke lea he matakau ha Reef mo e kua tātu ki tau receivers. Pihia fōki e whakailoanga he lilifu palemia he motu kua tūmau ni e manako he whakatu whanu Niue ki ngahua au loa mo e kautaha Reef a kua lahi fōki lang matai halau tolu ki he kautū. Pehe e lilifu ka toki tālangi tō matutaki fōki e whakatu whanu mo Niue ki whakangahua e taha kautaha wakatanga fōu ka whakatau a Reef. Ko e whailoanga he kautaha Matson he ahonai ko manako he kautaha he kamata e pule ki he tau wakatanga he aho lima ia Ianuari he tau nei ke tūmau ke whakahahami taki e tau puhala wakatanga. Kolo tolu foki ne whangahua e tau whakatonga ki tau motu ko Hawaii, Guam, Micronesia, mo Saina. Koe mga honei, tūmau ngai ni e whakatonga ke hoko mai ke motu tunga whamahani si amanaki ke hoko mai e taha whakatonga ki Niue fuafua ke a hongfulu mawha he mahina hawhi puali. Koe tau potoanga ki he tau numela to tofu ke lata ia mai whakafua mai whakatau he tau koloa mo tau ngahua he tau tangata mai he tau mau koloa ke lata mai kuata whakahiku he tau wāwhi hangfulu maua. Ki sia ki ai kua tōhia whakatau se whakafua he tau koloa whakatau mai whakafua he ke he toko lalo he nākai puini hiwa e pasene. Ki sia ai koe tau koloa ne lohi ki ai e hiki anga koe tau pelewawhi mo tau ngahua uta mo e whakawhano whikau koe toko lalo hefu he nākai puini ono e pasene. Koe tau mena kai toko lalo hefu he nākai puini tolu e pasene fōki. Koe tau whakatatai anga atu ke whakatatai mo motu ko Niusilani, koe tau koloa nei kua tō hefu ki lalo ke he nākai puini ua e pasene. Amana ki ke whakatoka whalau lohi atu e tau matanu mela ki tau tutōwanga nei ke tau mga hui mua. Koe tau hokota ki he whahe ngahua leo leo ki hoki ki risimasi mo e tau whawhiawhianga tau fō ko mitau ki lahi. Peheta ki tau ki he whahe ngahua ko Brent Ioane whiawhia lahi alo tolu hākua nā kai whai le kua lahi ki tau whiawhia ki ke tau le kua ne tutupu si mitau ki tau mahani tau tangata ke whakatatai atu ke whala tau kua mole. Pese kua nā kai whai le kua lahi i loa he whai whakaploa kua tō e mtoka he taha le lifu ngahua ki loto he whano e ke pule ki he taha mtakawi i a lofi. Peheta ki taki ko Brent Ioane ngahua ngaia e mtakau leo leo ke kumikumi ke le kua nei kua tupu ka kua tātu foki e la kua nei ke kapeneta hako ia nei ngahua ki loto he whano e ke pule. Koe manako he mtakau leo leo ke tuku atu e tau whakau e lahi ke tau tangata he motu a kua milino mo nā kai whaile kua lahi ke tau whiawhia kirisimasi mo i tau fōu. Koe tau le kua ke tau a whae atu Pasifika ko tūmau ni ke lau ia whala motu tata mai ki Niue. Koe motu ko Samoa kua nā kai lau ia lahi alo tolu hea whāko whakahingoa he ahangofua ko Gary. Nā kai la whakausi e tau ngahua mai he tau masamaskele a ha Samoa ha koe a whāko Evan he mahina te Samo. Ha koe tau wai tāwhi mai hongfulu mawhitu e tangata ne mamasi
Ka kua whaiha ko taki whoki ne awhi, kua liwe motu nā ke lauia ke a whāwhou nei ko Gary. Pehe taki he whāhe whawhang matangi ha Niue ko se one tasi pule toa. Ko e a whā ko Gary tahe malolo he kamata, ka kua malikisi hake ke ua. E malolo ke aho i ne awhi, pai manaki ke malikisi ke tolu he aho nei. Koe tau wataki mai he tau motu tata mai he aho nei, lahi ni e tau lauia ke tau wai tawhi. Nā kai ama manaki ha Niue ke lauia he whānai, ka tūmau ni e whainga hua ke ono atu ke he whalo tau whakaholoanga whā. Pese ia, pehe a Mr. Puletoa ko Niue Motonga, ko fofua ke lauia ke whalo tau matangi malolopo ke tau a whā. Pese nā kai a manaki Niue ke lauia kai ke a whā ko Gary kai tūmau e whainga hua ke hātaki ke he tau tangata ke no nofo mautali. Whakahiko e tau wala tala tutupu ke lata ia moe awhi nei, koe tau whakaholoanga takai he motu ke tau waha Kirisimasi moe tau whou, kua whakasiosi e o ki waha tapu kua mole. Koe tahani ane he tau whakaholoanga mahuinga ki he tau mga hala pena, ka osi e tau whahololoa. Tola he mitaki whoki he tau nei, nā kai whaihakotaki ke tau le kua mai he whahi leo leo. Sia whoki kua malikisi hake tau numela motoka. Matamutakau ke he tau nei, wila he fulu flola. Pese kua whakehe aki e tau mga aho ko whakahoko e tau whakaholoanga takai, ka koe taha e whakaholoanga mahuinga nei ke kamata atu e tau tangata ki ai, si tokolonga whoki e tau tangata whenonga e maewa kua whiawhia ki kau whalataha ki ai. Ko Niue ni e taha motu, ne he whai whakaholoanga penei ke tau osi, amana ki ke mawhala whoki e tau takai, ke lata ia moe ua te moe hongo puru matolu. Ana tau tula tau wala tala tutupu, ke lata ia moe awhi nei, na wha moe mawhala amana ki ke muriena whoki, e tau whoku hanga awa toi a tau tolu ki ai.